Nijang Karbenglong Hamren Ronghidi Rongjajur Pathu Klamalong Umaha Rapati ningkan asek dengpi Amei ing nipono. La solong Karbenglong Thomas Counciliem Monggal Sing Timung lapen pinangan kithekiding atum chetongdun. Bangso melong aluhi sarpo mana pengpen Karbirichu longsing ronghang rongarak pen lapen man peng aluhi Monggal Sing Timung Karbenglong Thomas Council chetongdun. Bangsolong Umaha Rapati Longri pen Habe bangpli anta nang chetongdun pen miardi pidun rinti. Nidiang pong ningkan asek ku PPC ke klempon ma na pen ku PPC ke klempon jima la bangso puthak chingwai chingsai pon. Nilita da ko pinige ningkan asek dengpi Amei lo la sedang ni phata hang lo ni tanang dun lo mesan lo athe litum niam niti ke la son si litum biom nangpo athe non kitul me owe tum phanta than pon bom nangpo la se tum kar bidicho ta than lo pini da gali tum bidisar be sango ta than lo ta habe kong ta than lo je ili tum na da pana ningkan pen pura tum sulibom lo la se la so bang ke tum mom pe ne ta than lo tum ke chabo we puthia we ke to ka thang da we tum chimum bom lo la se la so teng si sulipon bom nangpo la se ka dog we ta bori lo bulutang te ke chok che ni thang ta la we la ke reng bom po che than bon bom ta reng bon bom po la sia hok lo pini abang ke ningarong lo athema ni tum alongri sar habi aro mai kripli do la kripli along sa ningkan wangta ningkan asek ding pia mai bang nilitum aningkan wangta along ka prek silar pon bom la se pining bang ke dak inglong hawarason lo la dak rong jajur pathu aklam mate ronghidi la bangso pathu aklam along silitum Umaha Rapati ningkan asek ding pia mai nilitum pido ponlong lo Kironi pen Mohanteron Karbenglong Live.